kebeke gosario bogoma gasikebwata asara Mwancho muriere bono mubironya gusirani goru siasa yo n'abanyanyimbo nakoiro gwikasenge nducinga kibara chake emiroberio yokomwenia togotikana nayo nigo oboibi bogendrete koine kiwa asensemo ya buchura imeye county ya Kisii ekyo kyaire obotuki gokorwa gose obonyabi gokorwa litko obotko nabo igo mubaso koirera babere kubekwa byara litko lya rero magega yebinte binge gotoka ase enyumbe yemo babera wonigo batangira segetaseni eriogo konya konyora omukagirwo monene aserieta Jared Obaga oyo ikakogenda bichuko chingaki obotyo bubwagendrete gokorwo muri keitonde mo Stephen noroboti urwaso bwikiranu ebikorwa by'obosali n'obo ibi byabeire bikoenda gesara muno na sensemo ya Kitutu Chache South amatuko yomo ibi nemerongene gwetera soko bwatira nagati ya community policing amuna abanyanyimbo nige binte binge byowe bibyatoka se chinyombe chimo chirensemo ya stylish ekenyorokia bochura una twaika igatwanya rumu murato atumugorgo Jared no arinsa twamukwani arakade yo kumukwani asoka buno uri gukwanira Landroad yaya kumbazi nararose tiumu asokera ni baryo bari bato tuminto byabo byasirete no mugaka ya barenge una twaika igatwaso nyomba yo mwisho yonda so twaikero twamuikera so bagatebere genyatieko twanyora kemane bagi ino ri chianga no tireni alirene twachaka gatwarangeli chema ni twarange na basigari bacha twachakira bugo twanyore binte bingase nyumba elia byo boibi omwana yobeire igo twabere twamukagera lakini akaro twaichoro komorra igatama twachi koigeswa nyumba yo mungwana getomenyete senyoru mweyo igo twanyore binte byo boibi byo gokumia mumuro yabwatwe atoeke maene kabisa ne group ya asengenje binde byose byakoreta tukonyara ko bikora yabweka kirumu isana chons byakoreta chikabesto so they might be a gang nye yo atote ngambara bina barabi toba manye buna bana kenyoro toji atarishe hawa washukiwa wawili tumeleta watatusaidia kwa uchunguzi wetu tujue vile hizo vitu iliibiwa namna gani ama walipataje. Kesho tunapeleka kotini kulingana na hizo vitu tumezipata. Ebintu ebye binge gati abe bya nyumba byakobwene kirori cy'abanyanyimbo banyanchwa chintunda ibere asomuroberi bwabali bayibeire kwiranirwe ebintu byabogendrete nyanchwa police station. Tarehe 22 hawezi walikuja wakapitia kwa ukuta kwangu wakaingia ndani ya compound wakakata kufuli ya grill ya veranda wakafungua dirisha wakakata grill ya dirisha wakaingia ndani kwa nyumba yangu. Tulikuwa safarini mimi na bibi yangu Nairobi. Abantu babere bakwebiruga iga bono tusiko manya turiko manya lakini rende ona twachira nyoro manya umuntu na roho ngoto gutebera gai. Kushukuru community policing ya hii area wanatusaidia sana. Na mimi naomba watu endelee kufanya kazi pamoja kwa sababu kama ingekuwa wao na wananchi wengine watukufu hatungeweza kupata hivyo. Omo komanda Anthony Keter nanyara gusingereria abasai konyara korie bigeri byabo na gwetangane chimbwa cyobo sali okoba ebinyoro maisobire no koboko kwa abanyanyimbo no gutambe. Ningewasihi vijana wasijingise kwa mambo ya maofu. Waende makosi, wafanye makosi ili ya kwamba waweze kufanya kazi, waache mambo ya kuiba, wakule jasho yao. Bayegeri chigasi cyamaboko kiranyare ko bakora. Esengenjo gasi buneye yo boibi tego ja konya kenyoro. Babo tukobo kya running operation yentindi anyarira koruga tiaba bwatani bensemo ya nyumba 10 amensemo y'abanyanyimbo abono bene kiriandake ebinte binge bikayire ko ba ibintu byoboibi byanyarira gotoka ase chinyumba kira senseme ya bochura abwase bono botukibwaga nigo koru esenchira yoboime kwene kibuna bali bonsi barasege kunde gekayire ko bege kundi kyoboibi no bosali banyarire gotoka negetanguro kyelichiko konyara gokorekana ko reporter ya Ndizi TV ko ensemo ya bochura gotoka sensemo ya Kitutu Central Ward ene bonge ya Kitutu